Николай Якутскай эһэлээх бөрө иирсээннэрэ Эһэ кулгааҕар мүөт минньигэс үһү диэн кэпсээн тиийбит. Ону истээт, эһэ мүөт булан сиэри тыаны кэрийэ испит. Ол иһэн сур бөрөнү көрсө түспүт. Сур бөрө эһэттэн ыйыппыт: «Убайым, эһэкээн, бу ханна бардыҥ?» «Мүөт минньигэс дэһэллэрэ, ону булан амсайдарбын диэн ойууру кэрийэ сылдьабыт Минньигэстэн миигин матарыма, көстөрө буоллар эмиэ тоҕо матардахпыный, хата барыах, баҕар булуохпут Мүөт булан сиэри иккиэ буолан баран испиттэр. Арай ол истэхтэринэ үөһээ мүөттээх ыҥырыалар саҥалара дыыгыныы иһиллибит. Чуор муҥутаан ону иһэ иннинэ сур бөрөстүбүт. Тохтоо эрэ, ханна эрэ чугас мүөттээх ыҥырыалар бааллар ээ бадаҕа Бөрө доҕорун эһэни тохтоппут. Иһиллиэх, ханна хаҥырсаллар эбитий? Иккиэн иһиллээн хороһон олорбуттар. Үөһэ тиит көндөйүгэр тигээйи уйата баар эбит. Онно тигээйилэр дыыгынаһаллар. Истэҕин да, ити муҥур төбөлөөх маска саҥарсаллар дии, диэн сур бөрө эһэҕэ ыйа-ыйа кэпсиир. Мин тахсан көрүүм эрэ, эһэ кумалааннаах, муҥур төбөлөөх маска ыттан барар. Ол тахсан көрбүтэ, тиит көндөйүгэр туох эрэ боруоран турар эбит. Эһэ ону кыҥастаһа-кыҥастаһа дуулаһа турдаҕына, бөрө алларааттан ыйытар: «Убайыкаам, мүөт көстөр дуо?» «Быһыыта баар. Төһө улаханый?» «Эн тылын саҕа борооххой төгүрүк баар дии. Мүөт буолуо, ыла оҕус!» бөрө диэтэтэр. Эһэ мас көндөйүгэр илин баппаҕайын батара анньарда, тигээйилэр уйаларын тоҕо тардан ылар. Тигээйилэр мас көндөйүттэн уйаларын иһиттэн ыһыллан тахсаллар да, эһэ сирэйин-хараҕын сытыы иннэлэринэн тигэн, кутаа уотунан куталлар. Эһэ ыарыытыттан ыксаан, тугу эрэ сиир курдук өрө бахсырыйа-бахсырыйа туох да бокуойа суох икки илин атаҕынан сапсына сатыыр. Бөрө ону көрөн, кып-кыһыл тылын туола түһэрэн баран, тиити тула сүүрэ сылдьан: «Миигин матарыма, бэйэҥ соҕотоҕун эрэ сиэн эрэҕин!» Ол тарбачыһа сырыттаҕына, эһэ мүччү туттан, үөһэттэн сууллан түһэр. Ол түһэригэр бөрөнү илин баппаҕайынан кэтэххэ биэрэр: «Айыкка, соҕотоҕун мин булбут мүөппүн сиэн баран, аны бэйэбин кырбыырын хаалбыт дии» диэт, бөрө доҕорун эһэ борбуйугар ардай аһыытынан түһэр: «Бу туох буоллуҥ, тохтоо!» Эһэ доҕорун бөрөнү буойа сатыыр да, хата бөрө истиэх эрэ быһыыта суоҕа. «Мүөппүн уоран сиэн бараҥҥын!» дии-дии эһэни тырыта-хайыта тыытар. «Мүөт суох, тигээйи, тигээйи уйата эбит, тохтоо!» диэн эһэ өйдөтө сатыыр да, хата бөрө истибэт. Эһэ онтон ыксаан биир титириги булгу тардан ылар уонна бөрөнү курбуулаабытынан барар. Дьонтон ыла бөрөлөөх эһэ өлөр өстөөхтүү буолбуттара үһү.